Ауаҩы ииашаны ихәышәтәра хымԥадатәиуп, убри аан афатәгьы акыр иацклаԥштәуп. Уи иабзоураны аҳақьым ачымазаҩ изыҟаиҵо абжьгараҿы адиета ҷыда зегь раԥхьа игылоуп. Ари аԥҟара аилагара ҟамларц ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы сынтәа инаркны иҟарҵо афатә ачымазцәа ирыдыргалоит. Если говорить о количестве пациентов, у нас одномоментно в стационаре лежит до 200 человек. Вот на сегодняшний день это 142 пациента. Они получают трёхразовое питание. Утром это завтраки, в обед, естественно, первое, второе, ну и ужин. Готовится еда в пищеблоке, затем раздачится и разносится по отделениям, и каждый пациент таким образом питается. Ауааԥсыра хәыда-ԥсада акрырҿаҵара алыршаразы аԥара азоужьуп аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи. Ахәышәтәырҭа аҳасабеилыргаҩы иазгәалҭеит уи азы аиҵахара ҳәа акагь шрымам. Ҳалагеит акрырҿаҵара сынтәа, хәажәкыра мзазын. Есымза иаҳзаушьҭуп 600 000 мааҭ, шықәсык уи иалҵуеит 7 миллионк. Аабанӡагь ҳанхара ыҟоуп, избанзар ҳчымазаҩцәа рацәаҩхоит. Убри азыҳәан есымза еиԥшӡам иаҳзаушьҭуа аԥара. Есымза ианаамҭоу иаҳзылбаарышьҭуеит аԥара. Убри азыҳәан иҟамлаӡац уи аҩыза мышкы-ҩымш акрырҿаҳамҵаӡацт ҳәа. Ҳзыҿцәажәаз ахәышәтәырҭаҿ ишьҭоу ауааԥсыра ирыдыргало афатә ахаҭабзиара ахәшьара ду арҭоит. Иара убасгьы иазгәарҭоит аусуцәа ачымазцәа рызнеишьа ишақәшәо, ахылаԥшра бзиа шрырҭо. Сара абыржәадагь сышьҭамлаӡац абратәи абольница аҟны, аха сыҩны саазаргьы ус срызныҟәымгозаргьы сеидру, убри аҟынӡа пату ҳақәҵан ҳарбоит. Иахьа ҩынтә-хынтә акраҳҿарҵоит ишаҭаху еиԥш. Шьыбжьон, иаҳхылаԥшуеит, даараӡа ҳгәы иахәартә иҟоуп, аиаша шәасҳәоит. Сара абольницақәа рҟны даарагь сышьҭалахьеит, аха абра ишыҟарҵо џьаргьы сгәамԥхац. Шьымҭан, шьыбжьон, хәымҽхан зегь рыла еиқәшәоуп, иҟарҵо цәгьала ихаауп. Пату ақәҳҵоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, еиҿызкааз зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Ареспубликатә хәышәтәырҭа анапхгара аԥхьаҟа ргәы иҭоу аҿыц лагалақәагьы маҷым. Ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ачымазцәа рыфатә аҟаҵара иҵегь хылаԥшра ҷыда арҭалоит. Заур Кәарҷиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.